El Nokia 7650 es sin duda un móvil inolvidable, sobre todo porque fue el primer Symbian con la interfaz S60. Además, el primer smartphone realmente que tenía una cámara en su cuerpo. Ya hice la retroreseña de este móvil, que si aún no la ves, te la dejo justo aquí arriba. En este video escucharás todos sus tonos y alertas.